Anhte Jinghpaw amyu ni Karai Kasang kaw na sut hkring htawng ai hkrak rai n lu la nga ga ai hpe jadwi tsun dan yu ni ai. Dai majaw, sut hkring htawng lu ai gala, Miwa amyu ni a lam hpe jadwi sawk sagawn yu ai shaloi, Miwa amyu ni gaw Karai Kasang hpe n nawku ma timung, shanhte hkam la hkan sa nga ai lam langai mi hpe mu hkrup ai. Dai gaw, kanu kawa, kaji kawoi hpe hkungga lara masat masa ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a hkang da ai tara kanu 10 hpe tsun shabra dat ai shaloi, mungkan masha ni mu yang me mu, chye yang me chye mu ga nga, hkang da ai ga hpe Miwa amyu ni a kaji kawoi ni na la hkrup ang ma ai. Shing n rai, mawa sara nkau tsun dan ai hte maren, Yesu shangai ai aten e sa du hpu ai, Sinpraw de na Maku hpaji rawng ai, masha masum hta lawm ai, Miwa amyu ni a makam hpun nu rai nga ai Confucius wa mahtang, Israel mung de du ai shaloi, Israel ni kaw na chye na gun wa ai hpe wa tsun dan ai rai kun? Dai majaw, tara kanu 10 hta na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu, ngu ai tara kanu hpe n dum shami hkan da nga ma ai. Manila mare e, Miwa ni a kanu kawa kaji kawoi ni hpe myit dum masat masa ai hku nna, grai hkyik hkam ai nta ni hpe lup masat hku gaw gap da ai lup wa kaba ni nga ai. Ndai lup sawm lup wa gaw mungkan ga ntsa e kaba dik ai lup wa langai mi re nga ma ai. Manila mare kaw nna galaw galang mungga de du mat wa ai rai tim, sut hkring htawng lu sai hte asak galu nna nga mu nga mai ai mawa htinggaw ni gaw shaning shagu dai lup wa de bai nhtang wa nna, masat masa wan sau hkungga ni wa nat nawng daw jau nga ma ai. Lee Kuan Yew a Singkabu asuya gaw kanu kawa gumgai dingla ni hpe hkungga lara bau maga ai Miwa htunghking hpe n tat kau na matu shadum matsun ai lam hpe mung na yu saga ai. Ning rai, kaji kawoi kanu kawa hpe hkungga lara masat masa chye ai Mawa amyu ni du ai shara shagu hta sut ring kan chying nga ma ai. Karai Kasang hpe kam ai wa nang gaw, dai Karai Kasang hkang da ai tara kanu langai mi hpe htep lahti hkan nga n ni? Karai Kasang kaw na sut hkring htawng la mayu ai rai yang, Karai Kasang hkang da ai ga hpe hkan sa shatup lu hkra, Mawshe bai htawn matsun ai Tara Jahprang laika daw kaba 5, daw kaji 16 hpe hpaw hti hkan sa ai hta sut ring kan chying wa nit ga. Nang gaw sut su ai wa lama n rai tim, kumlum ai dinghku hpe woi de ai wa teng teng rai na rin dai law.